Cia thiaŋ kɛ mal kiɛ cia but kɛ mal. Wanɛ tin kɔŋ kä cia bak kɛ mal. Ɛn i̱ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ji̱ Kuoth ku ji̱ kuäär kɔn lɛ ka̱m ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ku banɛ wi̱dan mat kɛɛl kɛ ruaacni kɛ tin la kɔn ka liŋ. Rɛy juɔkä nin banɛ ruac kɛ kui̱dɛ. Banɛ ruac kɛ kui̱ tukä ruaacni go̱o̱kä. Kɛn banɛ ruac kɛ kui̱diɛn tɔ. Bi kɔn kuääran ni Kuoth la tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Ku cɛ kɔn mat kɛɛl kɛ cäŋ walɛ kɛnɛ mɛ. Ku bia jɔwdä bia lɛ liŋ. Kɛ gua̱a̱th tɔɔdɛ biɛn latdɛ. Kä bɛ bo̱th kɛ yiëëdɛ kä bɛ yɛ bo̱th bä kɛ liɛŋdiɛn kɛ yiëë. Ɛn bi kuäär Kuoth te kɛɛl kɛ yɛn diaal gua̱thnikun diaal go̱o̱l i̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ liɛŋdan kɛ ruaacni puth kä te gɔw ti̱ti̱. Tin banɛ jek tik. Kä banɛ jek puɔth Kuɔth. Ɛn bi kuäär Kuoth te kɛɛl kɛ yɛn diaal. Banɛ wä nhiam gua̱ndan kɛ laŋ. Jɛn mi ci nhial kɛnɛ piny cak kɛ bar, ɛmɛn Kuoth lony kɛ pi̱i̱ni. Kuoth in thok kɛ tik. Ɛn i̱ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kɛn thaak ɛmɛ. Ku cikɛ ka̱m gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö bakɛ jɛ liŋ. Kɛ kui̱ latkɛ lotkɛ kä min latkɛ kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä. Ɛn bi kɔ ka̱m nɛmɛ kɛ Yiëë thuk kä dumen gɔaa kɛ ɣöö bɛ cop lɔcda. Biɛ bo̱th kɛ riet in bä lat. Ɣöö bi lɛp deri ɛ ji̱n. Kä bi nyiee maari kɛnɛ dämaari bikɛ ka̱m liɛŋdiɛn kɛ Yiëë thuk kä dumen gɔaa. Teni kɛɛl kɛ kɔn diaal gua̱nh kɔ diaal go̱o̱li. Luäk nɛy rɛy riɛkni kɔ diaal tin cuc kɛ kɔ. Kä gaŋ nɛy kɛ gua̱n jiäkni. A kɔ cuŋkɛ rɛy ŋäthkä kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱ri bi cuɔ̱ŋ kɛ kɔ. Ɛ bum kä thuk latkɛ kɛ luaŋ mi bek kɛ ji̱. Bɛ rɛyda kä bak te rɛydu. Thiec nɛy ti diaal ciöt Yecu Kuäär mi dee. Ɛnɔnɔ. Ya, ce̱tkɛ min canɛ liŋ ɛn lithindan in bi kɔn ruac kɛ kui̱dɛ ɛn walɛ nɛmɛ. Ɛ lithin in ba däkdiɛn. In ba rɔwdiɛn, I mean. Lithin in ba rɔwdiɛn. Lithin in ba rɔwdiɛn mɛ. Ɛ lithin mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Guurɛ lithin ni ti ci kɔn kɛ lat kɛ gua̱a̱th i̱ ci wä. Ɣöö kɛ juɔk i̱ ci wä ci kɔn ruac kɛ kui̱ mucni. Ci kɔn ruac kɛ kui̱ ŋäcä lori. Kɛ juɔk i̱ ci wä. Ɛn juɔk walɛ ni mɛ ruac kɔn kɛ tuk ruacni go̱o̱kä. Kiɛ yieth ruacni go̱o̱kä piny. Ɛn ŋi̱i̱c kɛ kɔn kɛ jɛ mɛ walɛ. Kä lithindan mɛ kɛ tuk ruacni go̱o̱kä. Ya dee tekɛ ti go̱o̱r kɔn kɛ banɛ luɔtdiɛn ŋa̱c ɛ gɔaa. Tuk ruacni go̱o̱kä kä Isaiah. Ce̱tkɛ mëë ci kɔn ɛ liŋɛ. Min jak Kuoth ruacni go̱o̱kä kä tuɔɔk. Bi kɔn ɛ liŋ. Tëëkɛ luɔt kä naath ti liɛŋkɛ kɛ kiɛ thilɛ luɔt. Ɛŋu dee kɛ moc luɔt rɛy liɛŋdan kɛ ŋa̱th? Ni Kuoth luth naŋdiɛn rɛy gɔaa kä nɛy kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi ci Kuoth rialikä kɛ ɣöö ba thuk ti gɔw ba kɛ lat. Ya bi kɔn ben kä diɔ̱k tin bi kɔn ruac kɛ kui̱diɛn wanɛ mɛ kɛn lithin mɛ. Diɔ̱k tin go̱o̱rä bi kɔn ruac kɛ kui̱diɛn wanɛ mɛ kɛn di thi̱n mɛ kɛn tin. Min nhiam min ci kɔn liŋ kɛn, min bi kɔn liŋ kä ciök in banɛ rom kɛ wi̱dan ɛ go̱o̱r Kuɔth kɛ ram jäkɛ. Mi rɛwdɛ ɛ rom Kuɔth kɛ käm puɔ̱ny. Kiɛ käm gɔɔy puɔ̱ny kädɛ. Min diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ pɛn ran ɛ ciɛk kɛ gɔɔy puɔ̱ny ɛ Kuɔth. Kɛn diɔ̱k ti̱ti̱ kɛ kɛn bi kɔn ruac kɛ kui̱diɛn dɔ ce̱tkɛ min ca kä lat kä min banɛ rom kɛ wi̱dan. Min banɛ rom kɛ wi̱dan tëë kä Isaiah cio̱kä 6 bäth 8. Go̱o̱rä jɛ bi kɔn ɛ kuɛn kɛɛl ku banɛ liŋ. Isaiah cio̱kä 6 bäth 8diɛn jɛ ninɛ. Kä cua jɔw Kua̱r ni Kuoth liŋ wëë i̱, ŋa bä kulɛ jakä? Kä ŋa bä wä kɛ kui̱dä mɔ? Kä cua jɛ loc i̱, ɛn ɛn, jek ni ɣä. Ya. Wanɛ mɛ. Ci gök ni Isaiah cɛ jɔw liŋ. Go̱r Kuoth kɛ ram mi dee jak. Ya dee kɔn duɔ̱ɔ̱p in la go̱o̱r kɛ raan kɛ ba jak. Mi jak kɛ raan duni nu tëëk mi bɛ wä la̱t. Kuoth go̱o̱r ram mi bi la̱t ɛ wä la̱t. Mëë ci Isaiah jɔwdɛ liŋ. Ɛ jɛ luɔc in cɛ luɔc jɛ ni̱n ci kɔn liŋ. Cɛ Kuoth jiök ɛn ɛn. Ɛn i̱ jek nia. Ya, kuanɛ mi ka̱n kɛ rɔ, ɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Ɛŋu canɛ liŋ ɔ, bi no̱o̱ŋ kɔn luaak Kuɔth. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi dee ben luaak Kuɔth mi kɛnɛ jɔw Kuɔth liŋ. Bä kɔn luaak Kuɔth kɛ ɣöö ci kɔn jɔw Kuɔth liŋ. Ci kɔn ŋa̱c i̱ thuɔ̱k ni lat Kuɔth ɛmɔ. Ɛn täämɛ te kɔn rɛy luaak Kuɔth. Mi rɔm kɔn luaak Kuɔth ɛ ŋäcdan kɛ min ci Kuoth ɛ lat. Cäŋ nyuɔ̱n kɔn bä. Ŋotɛ nhɔk kɔn mi ci kɔn ɛ liŋ kä Kuoth. Kä ruacnikɛ. Kɛ cɛ bi pɛt piny baaŋ ɛn ni ci Kuoth ɛ lar. Kä cɛ bi wiaa baŋ kɛ guudɛ. Bɛ wuni gua̱a̱th thukä mi Kuoth ɛ thuɔ̱k. Amäni ruacnikɛ ti ci kɔn kɛ liŋ ti bä bikɛ wä thukä ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p in cɛ latkɛ. Ca kɔn la̱r mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Ɛn ni dee kɔn nuŋ riɛt kɛ rɔ dueeri. Ci kɔn dee mɛ jek baaŋ, banɛ jek kɛ thuk Kuɔth ti gɔw. Thuk Kuɔth ti gɔw tëë ca tuɔk dee rɛy kakä kä Eden. Kɛ kɛn thuk Kuɔth ti nuŋ Adam ɣöö bɛ rɔ ri̱t dueeri kɛ. Kɛ däk piny i̱ ci däk kɛ piny kɛnɛ Kuoth kɛ ɣöö ci dueeri kɛ da̱a̱k. Ɛn dääk kä mi ci te thi̱n dieth kɛ kɔn kɛ duer. Mi canɛ ruac Kuɔth bɛ liŋ. A kɔn loc maar kä kɛ Kuoth. Mi canɛ loc maar kä kɛ Kuoth, canɛ ruac Kuɔth liŋ. Canɛ ŋa̱c in ciaŋ te kɔn thi̱n nɛ gul kɔn te rɛy dui̱rkä Mi ci Kuoth ɛ go̱r, banɛ rɔ cu riet Kuoth kɛ ruaacni kɛ tin canɛ liŋ. Banɛ kɔ̱a̱c lɔaac kɛnɛ pälikä banɛ kɛ cu jek kä dueer diaal tin ci kɔn kɛ lät kɛ Kuoth. Banɛ cu cieŋ rɛy puɔ̱th kä baaŋ Kuɔth. Kum puɔ̱th baaŋ Kuɔth gua̱cɛ kɛ cieŋ waa cɛ wä kɛɛl kɛ kɛ. A jɛn duɔ̱ɔ̱p in ci Kuoth kɔn ka̱m mi ce̱tkɛ nɛmɛ kɛ jɛ. Kä puɔ̱ny in dɔ̱diɛn wanɛ mɛ, Ithaya cɛ nhɔk ce̱tkɛ mëë ci Puɔl ɛ nhɔk. Ɛn ɣöö dee nɛɛkɛ wä la thuk kɛn kä Kuɔth tin gɔw. Kɛ ŋu? Kɛ ɣöö tekɛ rɛy dueeri ti go̱o̱r Kuoth kɛ dee kɛ rɔ ri̱t thi̱n. Mi cikɛ rɔ dee ri̱t thi̱n, dee riɛk kɛ mam. Kɛ ɣöö riɛk pekɛ dup diaal. Cɛy-tan bä dhɔ kɔn raar kɛ ɣöö banɛ wä li̱w rɛy gua̱a̱ mi kɛn kɔn rɔ ri̱t thi̱n. Kiɛ bi wi̱cdan caŋ jɔ̱ɔ̱r kä Kuoth. Amäni mi ci guur ram kɛl ben kiɛ guur wa in di̱i̱t in dee Kuoth bɛ ɣɔw däkɛ jɛ. Liɛŋdan kɛ ruac Kuɔth ɛn täämɛ mi ti kɔnɛ. Kä ŋa̱thdan kɛ ruac Kuɔth ɛn täämɛ mi ti kɔnɛ. Kä jɛn gua̱a̱th in banɛ rɔ ri̱t thi̱n bä, liɛŋdan kɛ ruac Kuɔth. Banɛ cu cieŋ rɛy puth kä baaŋ Kuɔth. Min diɔ̱ɔ̱k diɛn wanɛ mɛ. Cäŋ ci duer kɔn yiɛn. Bɛ tekɛ naath ti liɛŋ kɛ thuk Kuɔth ti gɔw. Tin bi ka̱n tëëk mi do̱ran nööŋ. Thilɛ ram kɛl kä kɛn ji̱ waamɛ mi nhɔk lia̱a̱ mi do̱raar. Nhɔk nɛy diaal ka̱n tëëk mi do̱raar. Duŋdu mi kɛn kɛ cop lɔcdan kiɛ ka̱n kɛ liŋ. Ka̱n mi lat Kuoth liŋ. Cɛ dee ciek kɛ thuɔ̱k. Ɣäni thiecdan in dee kɔn thiec rɔ kɛn puɔ̱ny nhiam mɛ. Ɣöö ɛŋu dee kɔn ku lat ɔ rɛy do̱ri ti kɔn thi̱n ɛn täämɛ ce̱tkɛ do̱ri ti Isaiah thi̱n. Ca yɛ cɔl kä ca ɛ cɔl. Nhɔk kɔn ɛn do̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti kɔn rɛydiɛn ti bikɛ kään. Kiɛ ci kɔn nhɔk. Mi nhɔk kɔn ɛ. Ɛn jɔw cɔal kɛ Isaiah mɛ, jɛn jɔw in ca cɔl kɔn diaal. Ca cɔl elder, ca cɔl pastor, ca cɔl evangelist, kä ca cɔl deacon. Ɛn raan ŋäth kä Kuoth. Mi ŋäcɛ ci Kuoth cɔl, kä cɛ mi gɔaa jek. Cɛ lämbärɛ, cɛ bi kum piny, kiɛ buay in ca ka̱m mɛ Kuoth. Bɛ dhil jakä cop ɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Kun ka̱n ni cɛ jek ɔ, kiɛ thuk Kuɔth ti gɔw ti cɛ jek tɔ. Kɛ kɛn tin bi moc kɛ ka̱n kä bi nɛy ti kɔ̱kiɛn kään kɛ min cɛ wä lat kɛ kui̱ Kuɔth. Kɛ thuk kɛn kɛ ti gɔw. Latdan kɛ ruac Kuɔth ɛ jɛn nuŋ kɔn riet kɛ rɔ dueeri. kiɛ liɛŋdan kɛ ruaacni Kuɔth. Bok in dee kɔn kuɛn wanɛ mɛ kä kath rɛwdɛ. Ruac kɔn kɛ rom Kuɔth kɛ käm puɔ̱ny. Thiecdan ɣöö ɛŋu rom Kuɔth kɛ ɣöö dee käm puɔ̱ny kɛ jɛ mɔ? Kɛ ɣöö tëë nɛy diaal ti liak kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti guic kɛ ɣöö ro̱ŋ kɛ bä ɛn ɣöö dee kɛ puɔ̱ny kä dee kɛ liak. Excuse me a little. Min ro̱ŋ kɛ ɣöö dee Kuoth ka̱m puɔ̱ny kɛ jɛ ɛŋu? Ya, min banɛ liŋ kä ciök ŋuan kä Nyuuth. Kuoth ro̱ŋ kɛ ɣöö dee ka̱m puɔ̱ny. Ko min cɛ la̱t. Mi liak kɔn naath kɛ lätkiɛn tin ci kɛn kɛ la̱t, tin ci nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ dee luäŋ kɛ lätni. Ram mi te kui̱c lätni diaal ti gɔw mi ro̱ŋ kɛ ɣöö dee liak kɛ Kuoth. Ku tëëkɛ buay buay ti cɛ cak kɛ run ti ci wä kä ŋot kɛ thi̱n. Kä buay buay kɔn ti la kɔn ka lät a kɔn la kɛn li̱w ba ti kɔ̱kiɛn wä nyɔk kɛ kök. Kä tin diaal in ci Kuoth kɛ cak. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r dɔ̱diɛn mi ca cak a raan mi dee luäŋ kɛ ɣöö bɛ piɛth piny ɛ bɛ piith ɛ ba duɔ̱ɔ̱r mi bi te thi̱n. Kɔɔpɛ ni kɛn ti Kuoth kɛ cak ni wän. Ɛ ɣän ni Kuoth ro̱ŋ kɛ liak. Ɛn ɛ ca larɛ ɛ ley da̱ŋ ŋuan kɛnɛ ɛldɛ da̱ŋ 24 ɛ thuɔ̱k. Ɛn ro̱ŋ Kuoth kɛ ɣöö bi kɔn ba ka̱m puɔ̱ny. Nɛy diaal ci thuk Kuɔth ti gɔw liŋ tɔ. Cikɛ bi puc kä cikɛ bi biɛt kɛ ɣöö bikɛ Kuoth ka̱m, bikɛ gɔɔy puɔ̱ny kä Kuɔth lat kɛ luth mi di̱i̱t rɛy ɣɔaa. Ɛn cua yɛ dual ce̱tkɛ mi ca lar kä Nyuuth, kuɛnɛ jɛ kä ciök 4 bäth 11. Ɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ, ɛ mi ci ji̱ ro̱o̱l nhial ɛ lat. Ko cikɛ Kuoth jiök ro̱ŋ. Kä kɔn nɛy ti kulɛ ti piny ti te ca nöŋ ka̱n tëëkɛ mɛn lɔr kä baaŋ. Mi canɛ gɔɔy Kuɔth diaal ti mi canɛ kɛ jɛ kä Baibol kä canɛ kɛ guic ɛn ɣöö thuɔ̱k tekɛ gua̱ndiɛn mi lɛt kɛ. Dee kula puɔ̱ny min hindi dee kɔn puɔ̱ny Kuoth ɔ. Ɛn Kuoth ba puany kɛ ɣöö ŋɔak diaal tin cɛ cak kä lua̱ŋdɛ, pɛlɛ, nhökdɛ, gɔɔydɛ kɛnɛ ca̱a̱pkɛ. Kɛ kɛn lɛt kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndɔ. Mi guic kɔn bieyni diaal tin biɛl biɛl tin diaal kɛ kä. Ko ba guic wä nhɔk. Ji̱ kɛ juaac kɛn jɛn biɛl tin ci Kuoth kɛ la̱th thi̱n. Kɛn diit tin tekɛ biɛl ti go̱o̱l. Kɛ ɣɔk tin tekɛ biɛl ti go̱o̱l kiɛ ley. Thok ci tɔ̱tɔ̱ cikɛ tuɔɔk. Ɛn i̱ dee Kuoth liak. Kɛ kɛn ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱. Min diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ɛ pɛn an ɛ ciɛk kɛ gɔɔy puɔ̱ny kä Kuɔth. Ɛŋu jak raan kä pɛn ɛ ciɛk kɔ kɛ gɔɔy puɔ̱ny kä Kuɔth? Ya dee kɔn lar min jak raan kä pɛn ɛ ciɛk kɛ gɔɔy puɔ̱ny kä Kuɔth kɛ nyuɔɔn kɛnɛ dueer. Ya gua̱nan ni Kuoth cɛ Adam cak kɛ cätdɛ kɛnɛ Eve. Eve kɛnɛ Adam ci Kuoth kɛ cak kɛ cätdɛ. Duŋ cätdɛ cɛ cak kɛ ci duer ɛ yar. Ca piaar mi di̱i̱t ɛ tieynikiɛn mi ci dee mi loc kä Kuoth kɛ luaŋdiɛn. Ɛn piaar mɔ, ɛn piaar dui̱r kɛ nɔmɔ. Kiɛ jiɛk dui̱r kɛ nɔmɔ mɔ ci raan yar ɔ. Cä raan dee mi nhök ɣöö bɛ gɔɔy puɔ̱ny kä Kuoth lot. Ko dup ran kɛnɛ dup Kuoth gua̱ckɛ cikɛ mɛt nan kamdiɛn ɛlɔ̱ŋ. Amäni cär Kuɔth bä kɛnɛ cär ran cikɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl. Dee kul te ci raan pɛn i̱ cɛ kɛ di. Cär Kuɔth wä kɛ gɔw, cär ran cikɛ wä kɛ gɔw. Bikɛ kulɛ wä rum nikä. Ɛ jɛn kä Kuoth capä mɛ lɛ rialikä kɛ jɛ mɔ. Wä dee tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi rom kɛ cärkɛ kɛ naath. Mi ci raan cärkɛ gua̱c cikɛ dee min mat kɛ cär Kuɔth. Luni nu raan bɛ dhil lat ni ti ci wä kɛɛl kɛ tin go̱o̱r Kuoth kɛ cärkɛ laat kɛ mɛn lät kɛ. Cieŋ kɛ diaal. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛn ni mi cɛ mɛn lät Kuoth ɛ jɛ cɛ cop lɔɔcda agɔaa. Ko dee raan rɔ kuec guic ɛn ɣöö ɛn a ŋu cɛ dui̱r, thil mi cɛ dui̱r. Gɔaa nhiam Kuɔth. Example mi dee kɔn ka̱n bä kɛ Job. Elder raan Job. Cɛ rɔ jiäk thil mi jiäk mi cɛ lät kä Kuoth mi bä riɛk tëë kɔn kä jɛ. Kä kɛ jɔak mi ci Kuoth rɔ lɛ ben nyuɔthɛ. Ɛn Job. Ɛŋu ci ben tuɔɔk kɛ jɛ? Cɛ rɔ car ro̱ŋ kɛ wä bɛ rɔ rit bɛ nyuur tup kä bɛ wi̱cdɛ buk kɛ ŋäth. Ya, puɔ̱th baŋ Kuɔth. Ca ka̱m Adam ni rɛy kakä. Ca ben ka̱m Noa. Ca ben ka̱m kɛn i̱ diaal tɔ mɛ ji̱ nin a bä bä ca kɛ ka̱m puɔ̱th. Mi cikɛ rɔ rit. A jɛn mɛn mi ci Yecu puɔ̱nydɛ ben ben. Ca mëë ca lar ruath dhɛl Kuɔth i̱ ca lar i̱ ba näk kɛ kui̱ dueeri nath. Cɛ ku ben guut ala wi̱i̱ ci Yecu ben. Ɛn mi ce̱tkɛn ti̱ti̱ cikɛ tuɔɔk. Mi kɛn kɔn gɔɔy puɔ̱ny kä Kuɔth jek kɛ ŋa̱th. A duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn ni mith banɛ wä jek kɛ jɛ mɔ. Ko ŋa̱th ɛ jɛ min ca yiɛn jekdan kɛ muc Kuɔth. Ca yiɛn kɛn ŋa̱th mɔ. Ɛn ɣöö ci kɔn bi päl. Ɛn ŋa̱th ɛmɔ mi kɔn päl. Ci min ca rialikä kɛ kui̱dan ɛ Kuoth. Cɛ ku thuŋ pɛɛ. Canɛ duɔth thi̱n. Kä ji̱ Rom raan ɛ wä kuɛn ciök 3 bɛth 28. Ya, ci kɔn pɛn ɛ ciek. Kä gɔɔy puɔ̱ny kä Kuɔth kɛ ŋa̱th. Ci kɔn pɛn ɛ ciek. Kɛ cät Kuɔth rɛy ŋäthä. Raan go̱o̱rɛ lätkɛ. Ti bi lɔcdɛ luäŋ. Kä bi lɔcdɛ tɛth kɛ kɛ. Lunu. Cɛ min go̱o̱r Kuoth bi nööŋ kɛ mi lätdɛ jɛ. Bɛ dhil thɔl kɛ mi lätdɛ jɛ. Ku bi guic ni lät kɛ ro̱ŋ kɛ. Nhiam Kuɔth. Ɛn ci lät kɔk ro̱ŋ. A kɔn a ɣɔn kä la kɔn a loc a jɔk. Wä banɛ loc jɔk kä Kuoth. Nɛy ti ŋuan la bikɛ rɛy thuk kä Kuoth kä bikɛ loc raar. Dɔ̱ŋ bi li̱th kɛ mam. A kɛn kɛ wäthkiɛn ket luny kɛ kä Kuoth. Ya ni̱ni ti kɛ ni̱n ti bɛc bɛc kɛ ni̱n ti kɔn thi̱n ti. Ti kɔn lar i̱ kɛ ni̱n guut kä. Tëë cɛɛt mi tɔt mi bä nööŋ wanɛ mɛ. Cɛɛt mi bä nööŋ kɛ kuën ëë ci Yecu kä thi̱n kä Kɛna. Mëë ci tuɔɔk kä gua̱a̱th kuën ɛmɔ kä Kɛna. Ca wee kɛn mi̱th tëë ci naath kɛ rialikä kɛ lua̱ŋdiɛn, kɔaŋ tëë math kɛ kɛn mi̱th diaal tëë ca la̱t. Tëëkɛ gua̱a̱th mi ci wä thuuk kɛ. Ɛn gua̱a̱th ëë ci wä thuuk kɛ kɛ. Ci Mɛri ram ëë ca cɔl gua̱a̱th kuën. Kä ŋäcɛ tëë ci Yecu kɛ la̱t. Cɛ Yecu ben jiök ɣöö mi wä ŋa̱t ni kiɛn thuk. Ya, di kɛ luäk. Yecu jɛ jiök ŋot gua̱a̱da. Ya, mi no̱o̱ŋä ca̱a̱t ɛn ɛmɛ kɛ jɛ mɔ. No̱o̱ŋä jɛ kɛ kui̱ pɛn kädan ɛ ciɛk. Mi ci kɔn wee guur kɔn gɔɔy Kuɔth. Ti mi lar wi̱i̱ a thɔɔl. Gɔɔy Kuɔth mi guur kɔn ɛ kɛ ciaŋ tëëkädan la kɔn. A thilɛ duŋ Kuɔth mi tɔt mi te rɛydan mi ku kɔn nyuɔth go̱o̱n jiɛɛdan ni ni̱n ɛ di. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi tɔt mi dee jɔɔc kiɛ mi dee kɔn ro̱ŋ rɛy ŋäthkä. So ji̱ Kɛna ci tëë go̱o̱r kɛn tëë la nyiŋ riäŋ tëë ci kɛn kɛ jek cikɛ thuɔ̱k. Ci Yecu kɛ jiök ŋu thia̱ŋɛ, thia̱ŋɛ dha̱a̱r tɔ̱tɔ̱ kɛ pi̱. Ca kɛ jum ni pi̱. Ca lar ɛ kuäär bo̱thni ku tuk kɛ mi met ɛ kɛ. Mi cɛ kɛ met. Ci lɛ cuɔm ni kɛn a lany kɛ tëë ci naath kɛ la̱t kɛ lua̱ŋdiɛn. Ya tin käm Kuoth kɛ kɔn gɔw ni kɛn kä tin guic kɔn kɛ i̱ dee kɔn kɛ jek kɛ kɔn. Kɛ caap kɔn kiɛ kɛ lät kɔn kiɛ kɛ cär kɔn. Kula kɛn nyin yieekä. Pi yieekä tëë ca luäk ji̱ kuën nɛ Jesus ci cuɔm ni kɛn kä pi̱w tëë ca lath kɛ ciaŋ riɛŋ. Ɛn mi wä kɔn kä Kuoth kɛ ciaŋ riɛŋ manɛ pɛn cɛk. Ci kɔn gɔɔy puɔ̱ny kä te bi Kuoth bi cop. Kɛ wee ci Kuoth a lar i̱ bia rɔ dhil dhil kɛ gɔɔy. Kɛ ɣän rala rɔ bia rɔ dhil rɛl. Kɛ ɣän rala rɔ. Dee kɔn a luäŋ i̱di mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɛn ni mi ci ruac Kuoth nyuur rɛydan bi Kuoth latdɛ kulɛ lat. Mi kɛ ruac Kuoth nyuur guic kɔn nyin riɛŋ i̱ lätni kɛn kiɛ guic kɔn gɔɔydan i̱ ro̱ŋ ɛ bä. Ya lunu nɛmɛ dee buɔ̱m tet. Ɛni go̱o̱r Kuoth kɔn wä bɛ kɔn luäk kɛ nyin yieekä. Kä duɔ̱ɔ̱p in bɛ luäk kɔn kɛ nyin yieekä. Cɛ bi ben kɛ ɣöö i̱ ɣɔn kɔn ɛ kɔn bi kɔn ɛ ɣɔn bi kɔn kɛ jek kɛ ɣöö thiec kɔn i̱ jɛ. Go̱o̱r nɛy ti̱ti̱ kuäär kɛ ɣöö kɛn tin cɛ rial kɛ kui̱dan. Ti ram dee tekɛ lath keri kɛ ti ŋi̱i̱cɛ kɛ ɣöö bikɛ ko̱r tɛr ti bɛ päl baŋ thil buɔ̱m. Ɛn i̱ Yecu bɛ kɔn diaal moc kɛ buɔ̱m bɛ kɔn tiam gua̱n jiäkni. Ɛ rɛy waamɛ. Nyin yieekä tin thɔɔl kɔn kɛ thiec ɛn banɛ kɛ thiec kä Kuoth kä ŋa̱th. Bok ni yɛn ɛmɔ kuɛn thi̱n bia wä jɛ kä Jɔ̱ɔ̱n ciök 2 bäth 1 wä 11. Ɛn duŋ kuɛn kɛn ɛn ɛmɛ. Tëë ti jɔ̱ɔ̱r gua̱a̱k kuɛn ci nyiŋ riɛŋ thuɔ̱k. Ca ben thiec ni Yecu ku ben nyin yieekä la nyuth mi ga̱y naath. Kä ci wä cuɔm ni kɛn ɛmɛn kɔn bä guic ni nyiŋ riɛŋ ɣöö cäŋ com kɛ thil gua̱a̱th mi naŋ kɛn kɔn thi̱n bikɛ thuuk bikɛ kɔn jakä pɛn cɛk nhiam Kuɔth. Ci kɔn gɔɔy puɔ̱ny kä Kuɔth ci kɔn bi cop. Ci kɔn ruac kɛ kɛn diɔ̱k ti̱ti̱ kɛ cäät mi nhiam. Go̱o̱r Kuoth a mi bɛ jak, mi bɛ jak kɛ kui̱ thuk ni Kuoth ti gɔw ku bɛ wä lat a mi ci rɔ lar ɛ Isaiah. Ro̱ŋ Kuoth kɛ käm puɔ̱ny kɛ ɣöö ɛ jɛn ram min ci ŋɔak diaal cak kɛ lua̱ŋdɛ, nhökdɛ, pɛlɛ, gɔɔydɛ kɛ ca̱a̱pkɛ. Raan cɛ pɛn i̱ cɛk kɛ gɔɔy puɔ̱ny kä Kuɔth. Kɛ ŋu? Ko lɛ raan lät kä kɛ carɛ kɛnɛ dupkɛ. Kä cikɛ wä kɛɛl kɛn dup tɔ cikɛ dee mat kɛ duɔ̱ɔ̱p Kuɔth. Ko dup cɛr kä ran, dup ran kɛnɛ cɛrkɛ kɛ dueer. Kɛn kɔn gɔɔy puɔ̱ny kä Kuɔth jek kä ŋa̱th. Ko ŋa̱thdan tëë kɛ diw min dee gɔɔy puɔ̱ny kä Kuɔth kulɛ jakä cieŋ rɛydan. Raan cɛ ce̱t Kuɔth bath rɛy ŋäthkä min tëë thi̱n carɛ rɔ rɔ ŋa̱thdɛ, but ci ce̱t Kuɔth jɔc rɛydɛ kä ŋa̱th. Jɔc ni ce̱tkɛ ce̱t riɛŋ la ce̱t ciɛŋ kä Adam. Raan lät kɛ diaal go̱o̱ri ni tin bi tɛth kɛ lɔcdɛ. A cäŋ tëë rɛy ŋäthkä bä La ja guicɛ ɛn ɣöö kɛn tin lätdɛ gɔw kä nhiam Kuɔth kä gulɛ thol rɛy ŋäthkä. Cäät kuën kɛn ni mɛ a raan kɛnɛ gɔaa. Kɛ ɣöö mi ci nyin ɣɔaa tin tɛth kɛ lɔcdan thok. Mi ci kɔn wi̱dan bi loc kä Yecu. Ci kɔn pi̱dɛ ni wal ti gɔw ni kɛn. Ci kɔn kɛ bi jek ce̱tkɛ mi ca kɛ jek. Ɛ ji̱ kuën kä kɛn. Ɛn bi gua̱ndan ni Kuoth bɛ riet ti bɛ kɛ puɔth rɛy loc ni kɔn. Kä bɛ kɔn ka̱m guuridiɛn kɛnɛ liɛŋdiɛn mi gɔaa. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn diaal, yɛn nɛy tin te kä line, ci nɛy tin bi wä liŋ. Gua̱nh diaal ti yɛn thi̱n tɔ. Ɛn bi Kuoth te kɛɛl kɛ kɔn, gua̱nh kɔn diaal. Banɛ wä nhiam gua̱ndan kɛ laŋ. Nyɛ maari kä dämaari. Ɛ jɛn Kuäär nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔc lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Kuoth in thuɔ̱k kɛ tik. Län i̱ lɔc tɛth mi di̱i̱t kɛn thaak ɛmɛ mi ci ka̱m kuɔmɛ kɛ thuk ti gɔw ti cakɛ liŋ ti kä ŋi̱i̱c in bärɔwdiɛn. Ci lo̱c kɛ tɛth kɛ tin cakɛ liŋ kɛ ruaacni tin ci rialikä kɛ kui̱da. Min bakɛ lim kä ji̱ kä bakɛ thiec kä ji̱ Kuäär, käm ni kɔ yiëë thuk kädu min gɔaa, min bikɛ ruam cäri kɔ kɛnɛ lo̱c kɔ kɛ pɛl thiec kädu min rɔ. Tin kɛɛl kɛ dee ku diaal tin ca ti liŋ, mɛn ni ti bi wä liŋ tɔ. Gua̱nh diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, rul ti go̱o̱l ti te mɔ bakdɛ kä te mɔ kɛ cäŋ däärɛ. Bo̱th kɔ kɛ luaŋdu wɛɛrɛ wakä thi̱nɛ. Rɛy lɔ̱ŋkädu ni mɛ bi tëkda yop kä bi ɛ gaŋ mɛ ji̱n. Kä bi kɔ jakä pal kɛ ji̱ kɛ yiëë thukädu min gɔaa. Ɛn rɛl rɔ teni kɛɛl kɛ nɛy tin ci ku thuŋ rɛy lɔ̱ŋkä kɛ ji̱ kɛɛl. Mɛ nɛy ti bo̱o̱r rɛy lɔ̱ŋkä mɔ kɛ gua̱a̱th ɛ bema. Ɛn ci nɛy ka̱m liak kä ci nɛy ka̱m puɔ̱ny kä lɛ nɛy ta lɔaac mi di̱i̱t. Ti nɛy ti diaal cur Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Ɛn bia tek mal.